Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya ketemu sama Super Power RD85 di IT Puputa. Ini mereknya, ini. sama pompa NS80 tuh. untuk mengairi sawah di daerah Desa Bawang, Kelurahan Bawang. Uh, untuk di kecamatannya ke pesantren Kabupaten Kota Madia ya, Kediri ya Kelurahan Bawang ini beda atau Bawang ini daerah tidak tahu ini pertengahan juga beda itu loh itu perumahan yang rumah tingkat itu ini untuk sumurnya pakai sumur sumur bor ya. Murbur 2 dim, eh 3 dim Sama spiralnya juga 3 dim Masuk ke NS80 Keluar ke ini Sana Untuk kedalaman daerah sini tidak terlalu dalam Mungkin cuma 5 meter, 4 meter Sudah di permukaan Ini penampakan diesel ke RD85 Ini saya lagi ngomong sama anak saya itu Ya ayah Sangat senang sekali Dengan air ini keluaran airnya. Nah, ini. Ke... Ya, ini ya. Lumayan deras sekelas pompa eh, apa? NS80 sama R85. Untuk gasnya pas. Di RPM 1000 lebih Atau lebih dari Setengah Kalau dilihat dari itu Kurang dari setengah Maksudnya, Saya itu terlalu kencang Untuk saya untuk sekelas NS 80 Tapi tergantung sumber bawahnya juga Ini airnya yang keluar ya anak saya sangat senang RD85 kalau menurut saya kalau sudah yang sudah direk itu ya lumayan irit ya untuk untuk penyewaan diesel kayak gini termasuk menguntungkan lah kalau diteruskan karena saya hitung sama yang punya diesel itu kalau jangka waktu 10 tahun, 15 tahun untuk kehidupan sehari-hari ya cukup masihan malah masalah turah biasanya bisa beli diesel lagi sudah tidak perlu diperbaiki biasanya rusaknya ya tidak terlalu parah kalau untuk daerah sini karena kan tidak terlalu ngoyo dieselnya tidak terlalu ngoyo kalau ini terlalu kencang menurut saya, tapi tidak apa-apa yang punya pengennya kayak gini. Oh, biasanya pelan, deg-deg, deg-deg, deg-deg gitu. Itu ya keluaran airnya sama anak saya dibuat mainan. Ini aliran air mungkin juga dari diesel, lalu ditambahi lagi sama diesel ini. Jadi volumenya ke sana juga banyak. harus nge eh ha? enggak ya weh biar tahu keluar airnya kayak gimana ya ini ya ini biasanya kayaknya masih baru kayaknya Ya, Kalau daerah sini untuk pengoboran tidak terlalu dalam sebenarnya, 12 meter, insya Allah nggak sudah tidak telat karena ini sudah mendekati aliran sungai berantas darat itu sudah berantas sekitar 6 kilo sudah berantas makanya tidak terlalu dalam sudah airnya sudah banyak gitu loh maksud saya ya. kalau daerah wates ngancar itu biasanya ya pengeboran 24 meter 30 meter ada yang 50 meter tergantung sumbernya kalau itu aja sumber loh itu itu ada pohon besar itu sumber itu di daerah ada sumber sudah gitu aja ya review RG85 ini Kubota RG85 sama pompa NS80 water pump sama engine diesel Kubota Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa untuk like, komen dan subscribe, bagikan ke teman-teman kalian, saudara kalian yang se dengan desa. Terima kasih.